الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ХӀурматияб, хирияб Хундерил росдал жамагӀат, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Аллагьас, диналъул вацал, гьаб нилъер мажлис чанго квешаб мажлисалдасан капаратлъун гьабеги, Аллагьас нилъер рузманги къабул гьабеги, нилъер хваразда Аллагьги гурхӀаги, чӀагоязда, лъималазда, боцӀиялда, ризкъиялда баракатги лъеги, гьаб хирияб къоялъул хӀурматалъе гӀоло, рузманалъул хӀурматалъун. Диналъул вацал, дие жакъа бицине бокьараб буго цо дагьаб-макъаб дун жинда жаниб тункараб, дида бихьараб, магъа дица нижерго жамагӀаталъе гьабулеб, диналъул вац-яцазе гьабулеб, щибниги квеш букӀиналъул мурадалда гуро, чи хӀакъир гьавиялъул мурадалда гуро. Щай абунани, Аллагьасул каламалъул буго гьадинаб магӀна: «Нуж рукӀа лъикӀал умматаздасан, лъикӀаллъун кинал, нужеца лъикӀалдалъун амруги гьабулел, квешалдалъун гӀадамалги нахъе чӀвалел». Нилъеда кинавниги чиясда тӀадаб буго, диналъул вац, лъикӀалдалъун амру гьабизе, квешалдалъун нахъеги чӀвазе. Дида нижерго росабалъ, нижерго районалда бихьараб, нижеца гьелда данде гьабураб цо дагьаб-макъаб нижеда бажарараб хӀалтӀи, кинаб къагӀидалъ гьабунани гьеб нухда кколебали, гьелъул хӀакъалъулъ цо дагьаб-макъаб жо бицине бокьун буго. Гьелдаго цадахъ абизе бокьараб жо буго, диналъул вацал, дир бетӀералда, дир пикруялда жаниб рекъечӀеб жо, гьеб жо шаригӀаталъул хӀукму гуро. Дуца гьав имамас бицунеб щиб, яги гьав цӀаларав чияс бицунеб щиб, гьединаб жо букӀунищилан абураб жо пикруялде бачӀине бегьиларо, диналъул вацал, щай абунани Аллагьасул каламги, аварагасул хӀадисги, нилъер чӀахӀиял чагӀиязул рагӀабиги гьездасан босараб жо бугелъул. Дир дараалде кколеб бугунани, диналъул вац, дица цо жо бицунеб мехалъ, гьав имамас цо жо бицунеб мехалъ, дида ракӀалде кколеб бугунани, гьеб жо битӀараб гьечӀилан абун, гъоб дица дирго гӀакълуялда борцин кколеб буго, дир гӀакълуялдаги борцун, дица хӀукму гьабиялдалъун дида дир бетӀералда жаниб цо дагьаб жагъаллъи батулеб буго, щай абунани дида рекъечӀеб жо шаригӀат букӀунарилан абун дун лъугьунев вугелъулха. Цо кӀудияв Аллагьасул вали вукӀанила, диналъул вацал, кидаго гъос хӀинкъи кьолаанила Аллагь кутакалда гӀазаб кьолеб буго, шадидул гӀикъаб, Къуръаналъул аят гьаругелъулха, гӀакъуба кутакав, гӀазизун зунтикъам, рецӀел босулев вуго БетӀергьан. БетӀергьанас гьадин гьабула, додин гьабулайилан кидаго цо имамас жамагӀаталда цевеги вахъун гьенна хӀинкъи кьолеб букӀанила гӀалимчиясха. Хвараб мехалъ Аллагьасда цеве щвараб къоялъ, Аллагьас цевеги чӀезавун гъов чиясда абулеб бугила: «Я дир лагъ, кида буго дир хӀинкъиялъулги, дица кьолеб гӀакъуба-гӀазабалъулги жужахӀалде щвараб мехалъ гьелъул бицинчӀого, жив Рауфур Рахим, жив гурхӀулев, хӀал кӀолев, муъминзабазда гурхӀулев, гурхӀел цӀакъав, кивго гурхӀел батулев абун, щай дуца бицинчӀеб гӀадамазда? Гьединги бицине бегьилаан гури, кидаго хӀинкъи кьечӀого, жиндир сахаватлъиялъулги, жиндир гурхӀелалъулги, жиндир кӀодолъиялъулги щайила дуца бицинчӀейилан», абулила БетӀергьанас. Гьединго нилъецаги Аллагьас нилъее хӀинкъи кьолевги, Аллагь нилъеда гурхӀулевги, Аллагь нилъеде балагьулевги вугелъул, диналъул вацал, цо дагьаб жо бицине бокьила гӀадатазда сверухъа. Гьадин абулеб буго цо назму гьабурав цо чиясха: «ГӀадатлъун гьарулел гьал фурузаца, фаризаял жалацаха гьалмагълъи щвеладай ХӀабибасулгун, хӀалица тӀубалел тӀадал жалаца ТӀагьаясул Кавсар кинан гьекъелеб», абун абулеб буго гӀадатазда сверухъа. Балагье, диналъул вацал, жакъа дун, мисалалъе босанани, мегежги хъахӀлъун буго, бетӀерги хъахӀлъун буго, гьанжениги дун гӀадамал рилълъараб бакӀалде мажгиталде вилълъине хъин вуго, гӀадамал рилълъараб бакӀилан абун гӀадат гьабун, гӀадамал хьвадараб бакӀилан абун кӀал ккун, кинавго чиги унев вугелъул, масала, гьаб росулъ жаниб хӀежалде инчӀого дунищ вукӀине абун хӀежалде ун, гьагъаб кинабго Аллагьас тӀад лъурабщинаб жо, Аллагьасе гӀоло, аварагасул шаригӀаталъе гӀоло абун абичӀого, нилъ тӀамулел руго сверухълъиялъги, нилъер атмосфералъгиха, нилъеда сверухъ ругел гӀадамацаги нилъ тӀамулеб буго кинабго жо гӀадат хӀисабалда бачине. Гьавасги гьабулеб бугелъул, гьагъавги унев вугелъул абун, имагъал кинабго жо гьагъалде бачине. Гьагъалде бачинчӀого, диналъул вацал, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъехъе витӀараб къагӀидалда, аварагасул нухлъун букӀун дун къоялъ щубав как базе жамагӀаталдеги ина, дица кӀалги кквела, парз борхун букӀине хӀежги тӀубала, гьагъадинаб къагӀидалдалъун нилъеца гьабизе ккола кинабниги жо гӀадатги цояб рахъалде рехун тун. Аллагьасул Къуръаналда абулеб бугелъул: «بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان». Диналъул вацал, нилъ киналго гьитӀинав кӀудияв дуниялалда вижаравщинаб махлукъат, жив лъикӀлъиялде квер бакъулев, Аллагьасукьа хӀинкъиялде гӀадамал ахӀулев, битӀараб нухда чи тӀовитӀулезасан нилъ рукӀине ккола. Нилъ рукӀунгейила мунагьалде, имахал гӀадамал тушманлъиялде тӀамулеб, исламалдаса жал руссунеб, жолде гӀадамал руссунелъун нилъ рукӀунгейила, диналъул вацал. Нилъеца гӀадаталги рехун тун, шаригӀаталъ нилъеда бихьизабураб къагӀидалда, кинаб къагӀидалъ гьабилеб, жинца жив хвараб заманаялъги, чӀаго вугеб заманаялъги кидаб къагӀидалда жив хьвадилебни, гьединаб къагӀидалда хьвадизе кколила, диналъул вацал, нилъ. Абу Гьурайратасан бицараб хӀадисалда абулеб буго: «إذا مات العبد انقطع عمله إلا من ثلاث». Цо чи хвараб мехалъ, нилъиха, дун ватаниги, мун ватаниги хвараб мехалъ, кинабниги жо нилъер къотӀун ккола, нилъеца нахъе тараб лъабго жо хутӀизегӀан. Лъабго жо щиб бугеб? Садакъа нилъеца кьезе бихьизабураб, нилъеца нахъе тараб гӀелму, нилъеца пайда босулеб, чияда малъун тараб, хъван тараб, гьабун тараб, нилъеца гьединго гӀелми цӀализе тӀамурав вас, нилъе дугӀа гьабулеб, гьеб лъабабго жо хутӀун, нилъер хутӀараб жо гьалаглъиялде унеб кинабниги жо холеб букӀунила, гьеб лъабабго жо жиб нахъе хутӀулеб букӀунила. Ва садакъа кьоге абун гурищха абулеб, кинха гьеб хутӀулеб абунани, садакъа буго, диналъул вацал, кӀалалъ бицарабги садакъа, хӀетӀе тӀамурабги садакъа, диналъул вацасул квер босарабги садакъа, берцинаб кӀал кӀалъайги садакъа, кинабго жо садакъа буго. Гьанже дун дуниялалдаса араб мехалъ, диналъул вацал, дица кьолеб садакъа хӀажатаб бакӀалде кьунани, хӀажатаб бакӀ щиб? Масжид, мадраса, нух, кьо, гӀамма пайда босулеб бакӀ, лъим бачин, рахъ бахъи, гӀадамазе гъоркьезе рагӀад гьаби хӀайваналъицин, гьединаб къагӀидалда нилъеца гьеб гьабиялъ, дун хвараб заманаялъ дица кьураб чакаралъул таргьаги, цӀамул пачкаги, гьимахал бахъухъги чедги, анаха дица бачараб лъим дун абадиялъ дун хвананиги, дир лъимал хвананиги, цебеса цебе гьагъаб къагӀидалда бачӀун, диналъул вацал, гьагъаб динабун цебеса цебе унеб букӀуна. МухӀаммад ТӀагьирил Къарахъияс абулеб буго, «Барикъату суюфилан» абун, нилъер гьаниб гъол ккарал рагъазул хӀакъалъулъ хъвалеб тӀехьалда гъос хъвалеб буго, Гъази МухӀаммад имамас, къуддиса сирругьу, тӀоцебе сунде гӀоло, диналъул вацал, Дагъистаналда гъов къватӀиги вахъун, гъос росабалъ шаригӀат лъезе байбихьараб. ШаригӀат лъезе байбихьана имамлъун ругецаги, цӀаларацаги, гӀадамацаги дин гӀадатлъун ккураб мехалъ. Дин гӀадатлъун ккураб мехалъ къватӀив вахъарав чи вуго Гъази МухӀаммад имам. Гъолъи гӀоло росабалъ, мисалалъе, динги рехун тун гӀадамаца гӀадат хӀисабал гьаризе байбихьараб мехалъ, гьагъалдасан ана гьагъал киналниги имамзабазулги, наибзабазулги, гьагъалдасан гьагъаб нилъеда лъалеб 25-30 соналъ халат бахъараб рагъалъул байбихьи гъоб буго. МухӀаммад ТӀагьирил Къарахъияс хъвалеб буго, Гъази МухӀаммадица абунила, нилъ абураб назму буго хогъоб, нилъ гӀадатазда нахъги рилълъун, гӀадатал нилъецаги гьарун, гьарураб заманаялъ нилъ руго шайтӀабазул къокъабиги, имаха шайтӀабазул боцӀи кӀинабулел чагӀи. Балагьилла, диналъул вацал, махӀшаралде щвараб къоялъ, аварагасда цере щвараб къоялъ, имахал Аллагьас аварагасдаги нужедаги гьоркьоб дагӀба гьабизе бугила. Кин гьабизе бугеб? Аварагас абизе бугила нужеда Аллагьасда цереги чӀун: «Я, дир уммат, гьаб Аллагьасул лагъзал, нуж малъараб дин гӀадатлъун сверизабизищил гьаб дуниялалде риччан рукӀарал, бихьизабураб къагӀидалъ дун хьватӀараб куцалъ щайила нуж хьвадичӀейилан», – абун. Гьеб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъе дагӀба балевлъун нилъер авараг вукӀине вуго. Лъиха бокьилеб, жакъа шаригӀаталъул нухги тун, гӀадатлъун кинабги ккун авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дагӀбадулавлъун вукӀине. Балагье, диналъул вацал, дун хванаха, яги дир вац хвана, тӀоцебе тӀадаб жолъун бицунеб буго шаригӀаталда щиб гьабилеб? Хвараб заманаялъ паризаяб жо тӀубачӀого, сунатабцин гьабичӀого, гӀадаталде векерулев вуго дун хвараб мехалъ дир вац. Ункъо буго тӀадаб жо дун хвараб заманаялъ. Щиб, диналъул вацал? Дун чури цо, мусру бай кӀиго, жанаязалъул как бай лъабго, вукъи ункъо. Ункъабгоги цо рахъалде тун, дица бищун рикӀкӀада магӀарде дир вас витӀула, дир вацасул жаназа жеги чурилалде, вилълъа оц бачине айилан абун. Жаназа ракьулъ гӀащикълъунги букӀун, жаназа гъуба букъизе кколеб нилъее тӀадабги букӀун, дица вас витӀулев вуго оц бачине а. Оц кида бачӀине бугеб, оц кида хъвезе бугеб, ракьулъ гӀащикъаб жаназа ракьалда тӀадги лъун, я гъолде тӀаде чуризе байбихьулечӀо дица дир вац, яги гъубаз садакъа, гъоб Къуръан цӀализе чи тӀамизе байбихьулечӀо, хӀайван хъвезе ккола. ХӀайванги хъун, Гьагъаб хӀайван бикьизе ккола. Хвараб заманаялъ, диналъул вац, дир вац вукӀана 10 соналъ кӀалги кквечӀев, 10 соналъ какги бачӀев, херлъараб заманалъ мажгиталде хьвадур ругьунав чи. Ва дун ургъизе ккелари, дир диналъул вацал, дир вацасе лъикӀлъи бокьун бугеб батанани, ва дица дир вацасул Аллагьас гьоркьосел хӀукъукъал хутӀараб какалда щиб гьабилеб, кӀалалда щиб гьабилеб, закагӀат сахӀалда щиб гьабилеб, кӀалзул кафарат муддалда щиб гьабилеб? Гьеб малъичӀого дир вац хӀукуматалъул директор колхоза-совхозаги вукӀаха. Гъоб заманалъ гъов дир вацас гӀадамазе кьураб гӀакъубаялъул гъозиги бикьуги хӀакъ. МагӀардаса бачун оцалъ дир вас алжаналде инехъин вукӀин дида лъачӀоха. Гьанже ахиралдаги, диналъул вац, дица дир вас вукӀунев вуго, яги вацасул вас вукӀунев вуго Москваялда, дова Ленинградалда, Питералда. Гьагъаб жаназа букъизе нахъ бахъулев вуго дов вачӀинегӀанила, дов вачӀинегӀан нахъ бахъила абун лъица ан бугеб? Эмен вукъиги нахъ бахъулев вуго дов вачӀинегӀан. Ва шаригӀаталъ эбел-имсул тӀалаб гьабиги, шаригӀаталъ эбел-имсудехун нилъ рукӀин, лъикӀ рукӀинги гурищ нилъее тӀад гьабулев вугеб? Унтун бусаде ккарав имсуде цо къо цебе базе захӀмалъулев дун, дун вачӀинегӀан толев вуго эмен ракьулъ лъезе вукӀине. Гьедин телан абунищ бугеб, нилъее гӀоло эбел-имсуда бихьараб гӀакъуба, нилъее гӀоло эбел-имсуда баччараб захӀмалъи, жакъа нилъеца, нилъеда Аллагьас абулеб бугеб, нужеца, нуж гьездехун хӀеренго рукӀа эбел-имсудехун, нуж гьездехун хӀалимго рукӀа, нуж эбел-имсул адабалда рукӀа, нужеца гьезда «Ва ла такъул лагьума уффин», уппил абураб рагӀи абуге, гьедин адаб-хӀурматалда хьихьулел эбел-эменазул тӀалаги гьабичӀого дун гӀурус ракьалдаги вукӀа, гӀадатги цӀунун, имсул гьумер бихьизе кколел, имсул гьумер бихьизе вокьарав чи эмен унтараб мех аскоги вукӀуна, жакъа нилъеда нилъер лъимал гьарураб мехалъ лъалеб буго, эбел-имсу нилъ кигӀан цӀакъ рокьулел рукӀарай, диналъул вацал. Гьединаб къагӀидаялда гӀадатги гьабун, хутӀараб дубеги къватӀибехунги рехун, гьединго хьаг-матахӀги, имаха чурпа-лъимги, гьанги хабатӀа батананиги, рокъо батананиги, зикриял рачунел гӀадамазе бикьулеб батананиги, гьагъадин рукӀунел руго нилъ Аллагьасул хӀукъукъал, диналъул вацал, хвараб заманаялъ тӀоцебе хурхулеб жо как-кӀал, закат-сахӀ, какалъул муд, кӀалалъул мурд, закат-сахӀ, кафарат, байтулмал, гьелде щвелалде хӀаж, паризаяб хӀеж гьабун бугищ гьес, гьабичӀунани гьесул боцӀусан хӀеж гьабизе, гьеб кинабго хӀежги гьелда релълъараб цогидабги кинабго гьабун, хадусеб жо буго садакъа. Нилъеца тӀоцебе гьабизе нилъеда ракӀалда бугебха. Нилъеца тӀоцебе гьабула гьагъаб садакъа. Нилъеца гьагъаб садакъа кьезе ккола ахиралда, гьимаха кьезе ккола Аллагьасул хӀукъукъалги, гьимаха гӀадамасда тӀад бугеб налъабиги, кьун, кинабго кьун хадуб кьолеб жо буго садакъа, гьебмехалъ кьола гъоб садакъа хӀажатаб бакӀалде. Жакъа, диналъул вацал, дир бахъухъалдеги, дир чедалдеги, дица кьурабщинаб жоялдеги хӀажатав чи щивниги гьечӀо. Щай абунани, доб заманалъ рукӀунаанила, диналъул вацал, нижер дуба росулъ цо чияс бицана, 15 сон кидадай бала абун вукӀанила жив, эменги хварав чи вукӀун, эбелги йикӀичӀила жодор, живги кӀиго яцги рукӀанила. Чи хвараб заманаялъ мажгиталде зикриялде виччазе кканани, 15 сон балугълъи букӀун буго. Гъо балугълъиялда вахъараб мехалъ мажгиталде анани, гъобаса гъоб чедги гьанал гьадигӀан кесекги щолаанила жиби, гъолъ цо бог, нилъеца абулебха, жиндирги кӀиего яцалъуги тӀубалаанила абун. Жакъа бахъухъ батананиги, чед батананиги, стикерс батананиги, садакъа кьураб жо, гьелде хӀажатаб чи щивниги гьечӀо, гьеб жо дуба къетлъги, къадалъги, дуба гьаниги нух-нухалдаги къазабун тола, хӀажатаб бакӀал гӀемер руго, диналъул вацал. Жакъа нилъер умумузул васият батула, цӀаларал чагӀазда нужер гьанибги лъаларищха? Нилъер умумузул васияталда хъван батула мажгиталда чирахъ бакизила. Бищун хирияб жо букӀараб куц буго мажгиталда чирахъ бакизи, ратӀал, щигат, тилангъун нахул роценалха. Гьагъаб жо хъван батулаан, щай абунани гъоб мажгиталда чирахъ бакиялдалъун щив чи вугонаниги жинца цо сагӀаталъ мажгиталда чирахъ бакизе кумек гьабун, гьев чияс гьадинаб садакъа буго, гьадинаб кири бугил абурал хӀадисал руго. Гьелъ гъоб садакъа кьолеб жоги хутӀараб жо гьагъадинаб мажгиталъе хӀажатаб бакӀалде. Жакъа нилъер ток бугоха, жакъа мажгиталда лъим хинлъизе, мажгиталда чирахъ бакизе условия бугонани гӀадамал гьанир рачӀунелъулха. Гьединаб хӀажатаб бакӀалде, диналъул вацал, нилъеца гӀадамаца гӀайиб чӀваладай кьечӀонани абураб къагӀидаялъ гьагъабги ккун, гьагъанаб къагӀида гуроха. ШаригӀаталъ кин борцулеб имам вугелъул, нилъер муфтияталъ бихьизабураб къагӀида буго. Росдал имам вуго, районалъул имам вуго, округалъул нухмалъи гьабулев чи вуго, муфтият вуго, гъолда цебесеб гъоб буго, гъол гӀадамаздаги тӀамун, диналъул вацал, дирго бетӀералда гьабичӀого, лъалел чагӀиязда дида лъалел абун ккоге, дида лъаларо, щай дида лъалареб аварагасги асхӀабзабацаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀигоги лъабгоги чиясда мушавара гьабулеб букӀана, дандбалеб букӀана, гъоз малъараги гьабулеб букӀана. Жакъа кинабго жо лъалелъун инсан чӀезе бегьуларо, гьикъизе ккола. Гьанже рилълъана БецӀана ха, диналъул вацал, какги бецӀана, кӀалги бецӀана, хӀежги, чияр хӀакъги. Гъов, мисалалъе, дун совхозалъул, колхозалъул гъодина хӀалтӀулев вукӀун ватани дица, чияр хуриса, чияр хӀарималдаса, дубаса босараб пихъ букӀа, бекьараб букӀа, гьудубасан колхозалдаса щвараб букӀа, пенсиялъул тӀад хъвараб букӀа, хӀалтӀуда дирго чӀужу, яц, вас хъвараб букӀа, гьагъабщинаб жоялъул гъобги гӀаммаб жо бугелъулха. Гъоб гӀаммаб боцӀудасан босараб пайдаялдасан байтуман гьабизе ккелари. Гьагъал киналниги хӀукъукъал тӀаса инчӀого дица садакъаялде щоларо. Садакъаялде щвараб заманалъги, диналъул вацал, дица абухъе, садакъатун жария, жиб нилъе хадуб батулеб, масжид, мадраса, нух, кьо. Нилъе бихьизабун буго гьанже киб кьелениха. Мисал, нилъеда лъала нилъер кинацаго гӀам гьабун балеб масжид. Кинавниги чияс квербакъи гьабулеб масжидалде, гьагъаб бакӀалде кьела. Гьединго гъоб фонд «Инсанилан» абун гӀуцӀараб жо буго нужер гьаниб щибаб районалдаги бугеб, гьагъабе кьела мискинасе, пакъирасе, хӀажатаб чиясе кьезе букӀине. Гьанже садакъа кин кьеле абураб суал бачӀанани, садакъа балъго кьезе лъикӀаб гьечӀищила? КвагӀал квералда лъачӀого кваранаб квералъ кьунилан буго, гьедин кьелан абулеб буго. Гьаб заманаялъ нилъер гӀалимзабаца изну кьун буго лъан тӀатун кьезе. Щай абунани, дица тӀатун кьураб мехалъ дуцаги кьезехъин буго, гьасда кӀолеб дида кӀвеларищилан абун. Дуцаги дицаги тӀатун кьун, гӀадамазда цебе гъодин кьунаниги, хадусес гӀицӀа Аллагьасе гӀоло тӀатун кьезехъин буго, гӀадамал гьесизаризе рукӀине, гӀадамаца тӀалаб гьабизе букӀине, диналъул вацал, гьагъадин тӀатун кьурабги садакъа лъикӀаб буго. Гьанже дун эбелги эменги хварав дун, хаду жоги бикьун, кӀиабизе добго Москваялде ине гӀедегӀулев вуго. Дие эбел-имсул ургъел батанани, шаригӀаталъ изну кьола, гӀалимзаби руго, кӀал бецӀизе букӀине. БецӀеха эбел-имсул кӀал, васасги ясалъги. БецӀеха как, гьаби гъозул хӀеж, гъов эмен гӀадамазул къварилъиялдаса, Аллагьасул хӀукъукъа, гӀакъуба-гӀазабалдаса вацӀцӀад гьабеха. Гьагъабги дица гьабуларо, гӀадат хӀисабалда гьагъадин гьабула, васияталда гьадин хъван бугила. Нужеда лъан букӀине, диналъул вацал, шаригӀаталъ тӀахьаца абулеб буго, дуца васияталда хъварабщинаб жо билълъанхъизабизе кколаро. ШаригӀаталдасан къватӀибе бахъараб жо. Васиятил абулеб жоялъул магӀна буго, диналъул вацал, дуца абиха, дуца лъималазда васият гьабизе, нуж Аллагьасукьа хӀинкъа, аварагасул нух ккве, дунги исламалда холев вуго, Аллагьги цоги гьавун, аварагги ритӀухъ гьавун, нужги гьедин рукӀа, шаригӀаталъ нухги нужеца ккве абураб гьагъаб къагӀидалда гьабулеб жо букӀуна, диналъул вац, васият. Нилъеца батӀияб жоялдаги бацун, дида хадуб оц хве абунани, инсуца хъван бугила васияталда. Инсуца хъвазе бегьула васияталда васасда, дида хадуб мун щуго лъагӀалалъ хабатӀе вилълъайила, мун вилълъине вугищ? Дунги ине гьечӀо. Гьагъав васият дица билълъанхъизабуларо. Дун Москваялде, Питералде лъимал-хъизамазухъе гӀедегӀун, инсуца васияталда хъван бугилан абун, гьагъаб къагӀидалъ гьагъаб жо билълъанхъизабула. Ва бихьизабураб жо билълъанхъизабизе нилъ цо гьикъун ругел. Гьанже рилълъана, диналъул вац, хвана дун нахъеги. Хвараб заманаялъ дир чӀужуялда абула шаригӀаталъ мун къватӀие яхъунге ункъо моцӀиги анцӀго къоялъилан абун. Дир чӀужу анкь балелде гьелъ росоги сверула, эбел-инсул дуе инегилан абула, дуе тукабазде уна, базаралде уна, хӀатта МахӀачхъалалде щола. Гьагъаб жо гъол чӀужуялъе хӀарамаб буго къватӀие яхъине, чара гьечӀо, къечалъ холей йигунани, якъун жий холей йигунани, чедалда хадуб, лъималда хадуб, каки чуризе лъим босизе, гьаб къагӀидалъ гурони гъолда къватӀие яхъайилан абуларо шаригӀаталда. Гьагъаб жо абула гъоб чӀегӀербай. Нилъер гьаниб чӀегӀербай буго, гӀумруялъ дун ракӀалде щоларо дир чӀужуялда, ретӀел тӀадги ретӀун, кӀиго-лъабго лъагӀалалъ дихъ гӀодилей йигилан абун гӀадамал махсараде кквегурони. Дихъ гӀодулей чӀужу ятани дир чӀужу рокъой йикӀа ункъо моцӀиги анцӀго къоялъги. Гьагъаб буго. Гьанже мисалалъе дун хварав дир яцалъ чӀегӀербай гъолъи хӀарамаб буго, чӀегӀербайил абулеб жоялъул магӀна буго, лъабго къоялъ гъолъ гвангъараб ретӀелги ретӀуге, гӀадамазда йихьулеб бакӀалдеги яхъунге. Гъой рокъой йикӀа, гъолда чӀегӀераб ретӀел ретӀе абулеб жо. Гъой рокъой йикӀа, лъабго къоялъ, хадусеб къоялъ гъой бокьараб бакӀалде къватӀиги яхъин бегьула, гьаб ретӀел батӀав хисизе гъолъ кколаро, чӀужуялъги кколаро, амма чӀужу рокъой йикӀине кколаха ункъо моцӀиги анцӀго къоялъги. Гьанже йикӀа абе гъолда, гъолъул гӀидда гъоб буго. Гъолъул базе кколеб заман гъоб буго, гьагъаб жо йикӀинав нилъеда кӀоларелъулха. Жени йикӀинехъин гьечӀо, гьагъаб жо гъолъ тӀаса бищуларо. ГӀадат гьабун, чакар-кампет бикьизе, дин хвараб мехалъ дигъ вегӀ гӀазабалъе, хадуб магӀи рокъор рачун гӀадамал гӀодизарун, гьагъаб жоги гьабун, дун абадияб жохӀалда дун вухӀулев вукӀаниги дир чӀужуялъе ургъел гьечӀо, гьагъаб жиндиго санагӀалъи ккун, гьагъаб къагӀидалда йигелдаса нахъе. Гьанже гьагъадинаб къагӀидаги букӀун, ва имамзабаца садакъа щай гьукъулеб, гьодоб щай гьукъулеб, гьаб щай гьукъулебилан абун, гьагъаб пикруялда рукӀуна нилъ. Гьанже имамас абунани, мажгиталъе кье, вагьа, мажгиталъе гъурущ къваригӀараб мехалъ, Абулев вуго, вацал, садакъа кьогейилан. АбулечӀо, мажгиталъеги Аллагьас нилъеца кьечӀогойилан абун мажгит бачӀого хутӀуларо. Ва амма имамасе бокьун бугоха дурги гъурущ балеб мажгиталда букӀине, лъим бачунеб бакӀалда гьоркьоб букӀине. Нилъеда бан хутӀичӀого гури, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг аралдасан 1430 соналъ дин гьаби. Я нилъеца дин гьабунилан абун Аллагьасе щолел, я аварагасе щолел балал гьечӀо гури, нилъее гурони. Гъоб нилъеда бараб жо гьечӀо, диналъул вацал, гъоб. Имамасги мажгиталъе, мадрасалъе, нухалъе, кьоялъе кье абизе имам живго намус толев вуго, цо-цо гӀадамазул ццин бахъунеб букӀиналъ. Ва кидаго мажгиталъе, кидаго пуланаб бакӀалде гъурущ кьейилан абулел гьал чагӀаца, гьал гьардухъабищ гьал ругел абун. Гъоб ццин бахъиялдасан дир ццин бахъанани, дида жаниб исламалъул загӀиплъи букӀунеб буго. Дида гъоб жоялъул ццин бахъараб мехалъ, дун загӀипав чилъун хутӀизехъин вуго, диналъул вацал. Гьелъ лъазе кколеб буго, ццин бахъине бегьулечӀо исламалъе, гьеб мехалъ къваригӀараб бакӀалде гӀарац кьейилан абураб мехалъ нилъеца цебеги кьезе кколеб буго. Диналъул вацал, дица гӀемер халат гьабиларо, гьеле гьеб буго хвел-хобалда хурхараб хӀукму, чи хвараб заманаялъ имамасдаги гьикъун, бикьилищ, бикьиларищ, гьаб кинаб къагӀидалъ гьабилеб абун абизе букӀине, диналъул вацал, нилъеца гьалъи цӀакъ бахъизеги ккола, имамас малъарабги гьабизе ккола, нилъ мекъи ккечӀого рукӀине, нилъер хварал мекъи ккечӀого рукӀине. АбулечӀи аварагасул хӀадисалъги тӀахьацаги, дун хвараб заманаялъ дир рокъойги, дир чӀужуги, дир яцги, дир эбелги гӀодун щинахъе дун гъов вугев чиясе гъолъ гӀакъубаги гӀазабги кьезехъин бугелъул. Бищун бигьаяб гьечӀи, диналъул вацал, нилъеха, нилъер руччабазеги, нилъеде тӀамун тезе. Щай абунани, Аллагьасги нилъ «Ар-рижалу къаввамуна гӀалан-ниса», руччабазда тӀад жал хӀукму билълъанхъизабизе, кверщел кодо кьун тарал ругилан абун. Гъол бихьиназухъ гъоб ишги тун, Аллагьасда цебе ккананиги, гъос лъидал жаваб кьолеб. Гъос имамасдаги гьикъун, имамас малъараб къагӀидалдаги гьабун, берцинаб къагӀидалда бачине бегьилари хвел-хобалъул хӀукму, диналъул вацал. Яги нужеца бачулеб гьечӀо, яги нужер гьадин мекъи бугилан бицулеб жо гуро, нижер дуба, нижер рахъалда гьединаб жоги лъугьун, нижерго рахъалда бицунеб, нижерго вацазе, яцазе, рокъор ругел чагӀиязе, росуцоязе бицунеб къагӀидалда бицунеб буго, диналъул вацал, хвел-хобалъул. Гьеле гьеб жо буго, гьеб гӀадлу, низам бахъизе ккола гӀадатил абураб жоялдасан. ГъазимухӀаммад имамасда абунила чӀужуялъ цо шаригӀаталъул хӀукмуха, суннатаб жоха, гьаб жо гьабизе бугин нилъеца гӀадатги бугелъулилан абун. Гьабизе ракӀалда букӀанила гъов ГъазимухӀаммад имамасдаха, къуддиса сирругьу, Аллагьас жиндир рухӀ бацӀцӀад гьабеги. Гъой чӀужуялъ гӀадатилан абураб рагӀи тӀаде жубараб мехалъ гъос абунила гьабизе гьечӀила, дуца гӀадатилан абун бугичӀани гьабизе букӀанилан абун. Гьале гьагъанаб къагӀидалъ нилъер имамзабацаги, наибзабацаги, гӀалимзабацаги гьагъаб къагӀидалда бачун букӀана. Жакъа цо ригь арав чиясда ракӀалда ккола, дол чагӀияца щайха гьабулеб букӀараб, цере рукӀараца гьабулеб букӀана гури абун. Гьабулеб букӀинги букӀичӀого тезеги гъози тӀокӀаб бакӀалде гьабизе рес букӀичӀелъулха. Мажгит базе лъица биччалев вукӀарав чи, лъим бахъизе лъица биччалев вукӀарав чи, кьобазе лъица биччалев вукӀарав чи, гъоб хӀажатаб бакӀалде гъодин гурони кьезе гъоси рес букӀичӀелъулха. Гьанже нилъее тӀад тарал гӀалимзабаца, имамзабаца, муфтияталъ бихьизабулев вуго, жодохъе кье абун гуро. Дун мун хвараб мехалъ дуца дур садакъа гьаниб кьунани тӀаса ккола, гьаниб кьунани лъикӀ ккола, гьудубе кьунани лъикӀ ккола. Гьеб къагӀида буго, диналъул вацал, нилъее хвел-хобалда хурхун шаригӀаталъ бихьизабураб жо. Гьанже цо кӀиго рагӀи халалъун ккананиги, регьен гьабиялда тӀасанги бицина, диналъул вацал, гьебго гӀадатазулха. Гьанже хъизан гьабизе нилъее бокьараб заманаялъ, диналъул вацал, гьадинаб кӀудияб багьа-къадарги чӀванха нижер дуба, мисалалъе, 500 000 гъурущ, гьадинаб жо чумадан батананиги, гӀарац-месед батананиги, гъой гӀадамалъул рокъобе щвезавулев 15-20 чиги ун. МоцӀ бараб заманаялъ дир яс нахъе йитӀун ячӀуней йиго, дир яс нахъе йитӀун ячӀараб мехалъ, дир яс ячарал чагӀи рачӀунел руго, яс зор къай нахъе кьейилан абун. ШаригӀаталда кин нахъе кьолеб, ман духъе, ман дихъе абулеб, кӀиго нугӀасда аскӀоб миллион гъурущ дуца дихъе кьунани, дица гъобги босанани, кӀиго нугӀасда цебе, кье дуца кьуна, босе дица кьуна, дун бетӀергьанчи вахъана лъугӀана гъолъул иш. На, гъоб кигӀан гӀемераб 5 миллионги 6 миллион кьунаниги нахъе кьезе кколаро гъоб. Щай, шаригӀаталъ нилъеда кьезе кколареб жо хӀаллица 20 чиги вачун, нугӀзалги чӀезабун, гъов чиясул гъобе щвезабулев гъов чумадан. Цоясда цояб лъикӀаб букӀине, цоясда цоязул бергьараб букӀине абураб къагӀидалда бихьиназухъги гӀенеккичӀого, гьеб мехалъ кӀудиял чагӀияцаги абуралъухъги гӀенеккичӀого, Имамас абуралъуги гӀенеккичӀого, нижер руччабаца босун гъубеги щвезабун, моцӀиса регьин биххараб мехалъ нахъе кьейилан абулев. Нахъе кьезе кколаро. Нужеда лъазун лъалеб бицун толев шаригӀаталъул хӀукму, дир рокъобе бачӀана я дур рокъобе дица щвезабуна 15 чиги вачӀун магӀишат, кӀиязулго регьинги тӀубана, моцӀидасан, лъагӀалиласан, нахъе йитӀараб заманалъ абулеб жоца кьуран, баргъич нахъе кье, гӀарац нахъе кье, щибниги кьезе кколаро, гъой чӀужу бетӀергьан чӀужулъун яхъинавун йигелъулха. Нилъеца гъубе щвезаги гьабун бугелъул. Жакъа гъодинал гӀадатал нилъеца хвезеги гьарун, нилъеда гъози кьезе йикӀолеб, гъози кьуралдалъун нилъеда мекъиги бихьулареб. Нилъер яс нахъе йитӀун ячӀананиги, васас нахъе йитӀананиги, мисалалъе, нилъеда рагӀуларебха, нилъеда кӀутӀулареб, нилъ мискинлъулареб, гьагъанинаб къадаралдалъун регьин гӀуцӀизеги нилъеца тадбир гьабизе ккола. Ва дос цӀикӀкӀун кьуна, нижеца гъодин кьела, гьадин кьела абун гуро. Аварагасул хӀадисалъ абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «ТункахӀул маръа», чӀужу ячуна ункъо жоялъе гӀоло. Сунде гӀоло? БоцӀи бугей йикӀиналъе гӀоло ячуна нилъеца, яги гьай кӀудияй дов начальник милициясул ясин мехалъ, председатель цо сундин ву досул ясилан абун гъодин ячунила, гъосул берцинлъиялъе гӀологи ячунила, диналъе гӀологи ячунила. Нужее бокьун батанани дуниялалъулги ахираталъулги, дуниялалда гьелда аскӀоб рахӀатги, ахираталда иман, исламалда хьвадуралъув рукӀин нужеца дин бугей ячейилан абулеб буго. Диналъул вацал, нилъеда аварагасул хӀадисалъ. Гьеле гьеб къагӀидалда нилъеца хъизан гьабулеб заманалъги гӀадаталги гъолда релълъараб цогидабги хвезабизе ккола. Гъолъица абулеб буго, СагӀид-афандияс абулеб буго, къуддиса сирругьу, цо чиясе чумадан бачӀун бугил абураб мехалъ, гъоб кӀудиясул сипаталда абулеб буго, гъоб назмаби абулеб тӀехьалда, дур кӀиябго бохалда хъирис баяс Сапигьатилан абураб назма цӀалин, цо гӀажаибго берцинго хъвалеб буго гъос гӀадатазулги нилъеца гьабулеб жоялъулги. Киналниги гъоб росулъ рукӀунила цо къукъа руччабазул щибаб бачӀараб чемодан бихьизе унеб. Дуе щвараб мех дозда абулила лъикӀаб бугил ва гьадигӀан лъикӀабищ дуе бачӀара абун, нахъе щвараб меха гъоб гӀипритазул къокъайилан абулеб буго, гъодинан хьвадулел, гӀадамазда гьоркьоб питна бекьизе хьвадулел руччабада, гъоб абулеб буго, гьанже гъоз абулеб бихьанищил дозул доб цояб турараб букӀана, гьадаб цо итальянскийлаги абун тӀад этикетка гьечӀван китайский батана абун нахъе щвараб мехалъ гьагъаб къагӀидалда обсуждать гьабулилан абулеб буго. Гьагъаб кинабниги жо хаб дица кигӀан бицананиги, диналъул вацал, шаригӀаталъ бицараб къагӀидалда, имамзабаца абулеб къагӀидалда, нилъе балай, цо жо бугоха, диналъул вацал, абизе нилъ гьабаал цев вуго имам МухӀаммад. Я вас, Аллагьас цеве щварав, дица МухӀаммадица абур гьабунаха, БетӀергьан. Ва гъос абуралда гьабуна абизе рес вуго нилъе. Дирго пикруялда гьабуни дуца щай гьабурайилан абун дида абизе ккун БетӀергьанас. Дида имамас абуна, гьев имамги тӀад вугел чагӀияца тана, гьесда гьикъихайилан абула. Гьеб къагӀида букӀуна, диналъул вацал, нилъеца гьабулеб жо диналда борцун, шаригӀаталда борцун. Къиямасеб къоялъ цоги абулила, диналъул вацал, гъой щвараб къоялъ дир васас абизехъин буго, гъой жужахӀалде витӀулеб мехалъ, витӀуге, Аллагь, жи дун жужахӀалде, щайилан абураб мехалъ, дир имсуца дида малъичӀо. Эмен вачӀан абулев, вачӀун вуго эмен. Имсуда абулев вуго, вас, дуца дида малъичӀо гури, эмен, исламги, иманги, щибниги жоги. Дун жакъа жужахӀалде витӀулев вуго. Мунго а, эмен, дида гьаб малъичӀелъухъилан абун. Гьагъанаб къагӀидалда букӀунелъул нилъеца шаригӀатги, низамги, динги кинабго жо имамзабазда нахъе рилълъун гьабизе танани, гъоз малъараб нилъецаги гьабунани, нилъ ритӀун ккола, диналъул вацал. Аллагьас нилъ шаригӀат ккуразасан гьареги, нилъер умумуцаги хундерил тӀалъиялъул гӀалимзабаца, вализабаца, наибзабаца шаригӀатги ккуна, исламги билълъанхъизабуна, цогиязе мисаллъунги рукӀана, нилъги, диналъул вацал, магӀаруллъи, нилъ мехалъ муридзаби, имамзабазда, наибзабазда, шайихзабазда, вализабазда нахърилълъарал чагӀи руго, гьел чагӀиязул наслабиги руго, нилъецаги шаригӀатги кквела, Аллагьасул нухги билълъанхъизабила, тӀад ругел чагӀияца малъарабги гьабила, гӀадаталги нилъеца кӀванагӀан рикӀкӀад гьарила. Доб дида кидав ракӀалде щола цо жо бицина дун ГӀасаса вугелъул, ГӀасаса ГӀабдурахӀман-хӀажи хӀежалде унеб заманаялъ тӀоцебе, къуддиса сирругьу, гъосда цадахъ лъабго-ункъо гӀасаси вукӀуна, Шамил районалъул чагӀиги рукӀунаха. Гъор рукӀунеб заманаялъ гамида тӀад цо гӀурусас дов Одессалдасан Истамбулалде рекӀараб заманаялъ гъоб гӀакъуба кьолеб букӀараб хӀисаб букӀун буго, гъоб тӀокӀав чи кӀалъанги гьечӀо. Гъол кӀалъачӀеб мехалъ ГӀабдурахӀман-хӀажияс абун буго, аман Аллагьилаха, Хунзахъа ГӀумар-хӀажияв вукӀарани, жакъа гьав гӀурусав габурги ккун гьав ралъдалъ речӀчӀизилан абун. Гьагъадинаб нужер ГӀумар-хӀажиясул баракат щваги, гьагъадин абулев чи вукӀун вуго ГӀумар-хӀажияв. Гьав ГӀумар-хӀажиясухъе хъвалеб буго, халалъун кканиги гӀайиб гьабугеха. Гьанже гъов ГӀумар-хӀажиясухъе хъвалеб буго ХӀасан-афандияс, къуддиса сирругьу, жинил мактубатазда кагъат, ГӀумар ХӀажиевила, гьанже гъоб кӀиабилеб соналъ, гъоб соналъ ГӀабдурахӀман ХӀажи тӀадвуссиндалха, кӀиабилеб соналъ гъов ГӀумар ХӀажиган цадахъ араб мехалъ, дова дов устарги вукъун, ГӀумар ХӀажияв гӀоде вачӀунаха. ХӀасан афандияс ГӀумар ХӀажиясе баркалаги кьун хъвараб кагъаталда буго, къаддасаллагьу асрарагьум, Аллагьас жодор рухӀ бацӀцӀад гьабеги, жив гьанив вачӀинеги данде ккечӀила, щай абунани жинца гӀузраби рукӀун, дуца устарасда аскӀо, нилъер устарасда аскӀо, ГӀабдурахӀман ХӀажиясда аскӀо гьабурабги лъалила. Аллагьас дур гьеб азаредеги бахинабегила, жив дуда аскӀо вачӀине мустахӀикъав вукӀизеги вукӀанила, кин вукӀаниги жинди тӀаде рачӀарал амрабаца жив жинди бачӀине щвечӀила. Аллагьас нужер хӀежги къабул гьабегила, устарасе гьабурабщиналъул жазаги гьабегилан абун, гьеб къагӀидаялъ ХӀасан афандияс хъвараб кагъатги буго ГӀумар ХӀажиясухъе. Гьанже гьаб цо кагъат буго дихъе гьабаалде бачӀун цо лъабго суалалъе жаваб кьезе раалла бугоха. НухтӀеги рачӀун рукъ баялъулги, цоги нух къварид гьабиялъулги хӀукму кинаб букӀунебали бичӀчӀизе гьабуни бокьилаан жамагӀаталда. Гьаб жоялда тӀасанги унтараб суал буго, диналъул вацал, нилъер хӀукуматалъ кьураб букӀа, имсул тараб букӀа, хуривеги вилълъун дица мина бала гӀурхъабазда. ГӀурхъиги ккун нахъа щибниги бакӀ течӀо. ТӀехьалъ абулеб буго дида, нахъа дуца метра тейила, яги бащадаб метра тейила. Щиб гьабизе? ГӀазу рехизеги, имахал гъубе лъим тӀезеги, каки чурараб батананиги, чороклъи базеги дурго бакӀалда тейилан абун. Дун пакъирасе бокьула дирго гӀорхъода минаги базе, дов мадугьал дувегӀанги къан, яги дов къачӀоги гьагъа нух бакьулъе гьагъаб жо базе букӀине. ШаригӀаталъ нилъее изну кьоларо, диналъул вацал, гӀорхъода минаги бан нахъа гьеб жо гьабизе. Гьеб нилъеца нахъа хӀарим тезе, гьеб жо хӀарамаб жо буго. Дуца мина балеб батани, дуца дур мина бай, сверун кругом метраги тун, дурго хӀарим къваригӀананиги, машин чӀезабизе къваригӀананиги, сали чӀехьезе къваригӀананиги, мусор базе къваригӀананиги. ШаригӀаталъ дие изну кьолеб гьечӀо, диналъул вацал, гӀаммаб нухда скамейка лъезе, лъунги тезе. ГӀодов вукӀине рагьтӀе босана, вукӀун вахъараб мехалъ жаниб босана. Гъуба гъветӀ чӀезеги, гъуба хӀуби кьабизеги гӀадамаца машин сверизабулеб мех къадада хъвалеб бугилан абун. Гьеб жо дие изну кьоларо, гъоб жо ккола гӀаммаб нух. Масала, нижер росулъ, нужер росулъ батӀалъи гьечӀо, гьагъаб дур мина тун нахъисеб гӀаммаб нухалда хӀакъ хурхула, гьаб росо чӀаралдасан вукӀаравги хаду гьабизе бугеб лъимералъулги. Гъол чагӀиязе кколеб бутӀа дуца кколеб буго, диналъул вацал, гъуба щиралги кьабун, гъуба скамейкабиги лъун, гъуба гӀебеде бачӀараб рагъи, равшан рагъиги гьабун, гьимаха гъораса тӀаде бакӀалги лъун, гӀодов кӀине лъураб скамейка дуца нахъе босизе бегьула, ккола. Гьадинги цоги дица босула кӀигоги лъабгоги машина, тракторги черметаласанги босула, къачӀазе бегьулилан абун, рукъалъ рукӀалда гӀаммаб бакӀалда тола моцӀаца. Гьеб жо хӀарамаб жо буго. ГӀаммаб чи хьвадулеб бакӀалда цо къо, кӀиго къо, лъабго къоял тезе бегьила машин букӀа, сали букӀа, хъухъараб цӀул букӀа, гамачӀ букӀа, ункъабилеб къоялъ гӀаммаб нух освободить гьабизе ккола. Щай абунани, гъоб бакӀалдасан дуца гуребги кинавниги чияс пайда босе ккола. Гьагъабщинаб бакӀалда кверщелги гьабун, жакъа дида ккола гъоб бакӀ дирилан абун. Дица гъоб бакӀалда сали бан тола, диналъул вацал, цо гӀатӀида бакӀ щонани, цо лъагӀелалъ дун хвараб мехалъ дир васас сверун гамачӀ лъола, гъосул васас кӀиго кьир тӀамула, лъабабилес тӀад сетка йиккун, ункъабилес минаги бан, нижер бакӀ букӀана аб имсуца батанайилан абун. Дун пакъир жужахӀалда вухӀулев вукӀуна, дир лъималаца нахъе-нахъе цӀалеб гъобги букӀуна. Гьеб жо гьабичӀого букӀине, живго гьаб сагъго вукӀараго, пикруги лъикӀ букӀараго, диналъул вацал, нилъеца васадаги абизе ккола бегьуларо, щивав чияс жинди-жинди хӀаримги тезе ккола. ХӀарим танани, тараб танани, течӀунани, нилъер течӀого танани, дуца гъуба щибго жо лъезе бегьуларо. Нуж балагье, Басрияб росу батила Хунзахъгиха, умумузул нуцӀа жаниб ричӀула. Бокьараб нуцӀа нуж балагье, умумузул жанир ричӀулеб буго. Щай? ГӀадамазе квалквал гьабичӀо бугони. Дир нуцӀа нахъе ричӀула, ричӀунги тола, гьимахал гьудигӀан къайха, нух гьечӀогищ дуй бугел абунги абула. Гъоб нилъеца нахъе ричӀула, умумуца жанир ричӀулеб букӀана. Гьагъаб жоги нилъеца цӀакъ кӀудияб кӀвар гьабизе ккараб жо буго. Нилъ бетӀергьанаб жо дир кӀалтӀу букӀунаро, дир милк тун къватӀисеб жо гӀамма букӀуна. Гьанже гъо цоги чияс абула, дица гьаниса тӀаде нух таниги, дир умумузул бакӀ букӀана, вац, гьабилан абун. Гьагъаб дир рокъове щвезегӀан дун вачӀунев вуго росдал ахадасан, цоясул хӀарималдасан, цоясул хурисан, цоясул рокъосан, гьагъадин вачӀунаго дир кӀалтӀе щвараб мехалъ, дий гъоб дун бетӀергьанав лъугьунев вуго, гъо дун вачӀунеб бакӀалда вугев чиясе гъосулги бетӀергьанилъа хале гъоб. Гъосул хурисанги харинусанги инчӀого нилъер магӀарухъ нухал кируге. Къокъаб хӀасил абунани, жиндир бакӀ тун къватӀисеб жо къедалъул нахъисеб рахъ гӀаммаб ккола, вац, кинав чиясда лъан букӀине. Гьагъа бакӀалда заз, скамейка, гъветӀ, хер, чабах, сали, цемент, кинаб жо букӀине бегьуларо. Гьаб жо инхъал гӀатӀид гьабун. Гьеб жо буго гьелъие жавабха. КӀиабилеб абулеб буго, рогьалил какдаса хадуб масжидалда жаниб кверал росизе бегьулищ яги росичӀого танищ лъикӀаб бугеб, бокьилаан гьелъулги хӀукму абизе. РахӀимагьуллагь, ГӀабдул МахӀамад кьолеб жаваб бихьана, мажгиталда жаниб кверал щибизила росулев. Дуниялалда жаниб мажгиталъул калам хӀарамаб бугил абулеб бугелъул, рогьалил как батӀалъи гьечӀо, къади батӀалъи гьечӀо, бакъани батӀалъи гьечӀо, мажгиталда жаниб какги бала, нахъе щвараб мехалъ кверги босила. Жаниб квер босулаго, лъикӀ уссара, чан къоялъ бара, больницалда ищ вукӀарав, сахлъун вугищ абун гьагъаб жо гьикъулав тӀубараб дуниялалъул хабаралде сверулеб буго. Гьанже гъоб салам кьеялдаги гъоб бицунев гъолде щвараб мехалъ, жанив вачӀун чияс рогьалилъул «Ассаламу гӀалайкум, ассаламу гӀалайкум» илан абулас кӀуди-кӀуди гьаркьалги регьун. Ва гьада, ва вугев чияс суннат балеб букӀуна, как балеб букӀуна, гьаб гьоркьоса кьечӀого цӀолеб салам щиб, вац? Салам кьезе буго бигьа гьабун аскӀов чиясда «Ассаламу гӀалайкум» илан. ГӀадамазда рагӀуларо хӀисалда. Нилъеца гъол квералги рачуна, саламалги кьола гьагъаб къагӀидалда, рогьалилъ батӀалъи гьечӀо, къаде батӀалъи гьечӀо, бакъанде батӀалъи гьечӀо, мажгиталда жаниб кверал рачине гьечӀо, масала, рачун арав чи кӀалъачӀого кверги бачун нахъе инаха, хутӀараб хабар нахъа бицина. Щай гъол дуниялалъул каламалде буссинабулеб буго. Баракатаб нилъее щваяв Къура МухӀаммад ХӀажи Рамазановас абулеб рагӀун букӀана, руччабаз как рокъоб байги хирияб бугилан, масжидалда баялдаса бокьилаан гьелъие баян лъазе. Руччабаца как рокъоб базе ккола, мажгиталда базе бокьани, мажгиталда базе ккола, ва амма жий гӀолохъанлъиялъул гӀумруялда йигей, жиндир куц берцинай чӀужугӀадамалъе мажгиталда ячӀинчӀого, рокъоб как базе гъолъие хирияб буго, херай кӀодо 60, 70, 80 сумарай чӀужуялъ мажгиталда балил абунани, мажгиталда бала, гъолъ рокъоб балил абунани, рокъоб бала, амма къагӀидалда жиндихъ гӀадамал балагьиялъе гӀоло, берци-берцинаб ретӀелги ретӀун, къватӀие яхъун, махӀги бахъинабун чӀужугӀадан мажгиталда ячӀинги къватӀие яхъинги гьелъие хӀарамаб буго, гьей гӀадамалъе рокъоб как барабги лъикӀаб буго, амма жиндие мажгиталда базе бокьилан абураб, жиндил рихьги арай, херай чӀужугӀадан йигунани гьей гьукъуларо, гьей хьвадулеб бакӀги гӀадамазда гьоркьосан гьечӀунани, гӀадамазда йихьулареб бакӀалсан бугунани, бихьинчиясда берги чӀвалей гьечӀунани, бокьарай чӀужуялъги базе рес бугеб жо буго. Гьаб заманаялъ нилъер кинабго къватӀахъан бугелъул мажгиталде жани нух, бихьиназда берги чӀвалеб буго, бихьиназул гъолдаги чӀвалеб буго, гьеб къагӀидалда бугунани, цӀуна-къай букӀине ккела, херай чӀужуялъе бегьила, гӀолохъанай чӀужуялъ жиндир, жий гӀолохъанай йигелъ цӀодорлъи гьабизе ккела, рокъоб базе ккела, жий сабаблъун гӀадамал питнаялъе ккечӀого букӀине. Аллагьас нилъ балагь-къварилъиялдаса цӀунаги, диналъул вацал. Аллагьас нилъер гьабурасул гьабураб гӀамал къабул гьабеги. Аллагьасе гӀоло батаги, аварагасул шафагӀатги, устарзабазул бербалагьиги нилъееса камугеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.